¿Cómo están? Comenzamos un nuevo video en el cual voy a estar mostrando cómo uso la herramienta para esmerilar, la que ya está puesta en el taladro. Así que voy a empezar mostrando, estoy usando estas pastas para esmerilar, el cual me queda gruesa, fina no tengo, así que voy a estar mostrándole con las gruesas nomás, hasta que consiga. Encima justo hoy es sábado ya y es tarde, así que ya no voy a conseguir. Y ya estuve haciendo esta válvula, la voy a levantar para mostrarle cómo quedó. Si ven ahí cómo se laburó, así sería como estaba, para que noten la diferencia. Acá no me hace foco, a ver si se ve la válvula. Todavía está media como picada ahí la válvula, a lo que es una nueva. Les voy a mostrar una nueva, lo que es una válvula nueva. Estas cuatro son nuevas, que ya la tenía, que la voy a estar usando en el cilindro de acá y en el cilindro de acá. Y las otras, bueno, estoy viendo cuál está mejor, así que ya tengo limpiados los botadores. Y ahora les voy a mostrar. Ya estuve poniéndole a la de admisión, le estuve poniendo un poco de la pasta, si ven. Ahora le voy a poner un poco de aceite acá, que tengo acá, a la guía para poder moverlo. Y lo que hace esta máquina es, a ver si se alcanza a ver, pasa que se me va a girar la máquina. Bueno, lo que hace esto es hacer movimiento oscilante, va haciendo así nomás, tac, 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 tac. Lo que nosotros haríamos con la mano, que hacemos así, girándolo, lo mismo hace la herramienta. Así que ahora voy a agarrar el trípode, lo engancho y les muestro cómo se hace. Bueno, agarramos la válvula, le ponemos un poco de aceite. A ver si se alcanza a ver. Ahora sí, si yo lo suelto, esto gira. Si lo tengo ahí, van a ver qué hace. Así que agarramos, apoyamos. Bueno, a ver cómo quedó. Voy a mirar el celular para que vean. Esta es la que hice recién y esta la que no está hecha, donde asentó la válvula con la tapa. La voy a limpiar acá y les muestro cómo quedó.
Bueno, ahí podemos ver cómo se ve donde va a sentar la válvula, y acá que todavía está todo como picado del hollín que quedó. Ahora lo que yo hago, una vez que ya las tengo listas, voy a dejar de vuelta acá, es ponerle la bujía. Ahora sí. Bueno, una vez que ya le puse la bujía, lo que hago es ponerle agua. Uno le pone nafta, pero para no gastar nafta, le pongo agua. Y tratamos de llenarlo de a poquito. Y si esto estaría mal, estaría perdiendo por la salida de escape o la de emisión. Si ven, ahí tiene el agua, esto debería estar goteando por acá. O sea, los de este cilindro serían los del lado de acá y acá. Bueno, ahí lo moví recién y cayó una gotita. Así que parece que llegue. Otra de las cosas que hago yo es agarro y le tiro aire desde acá. Agarro con la pistola, una pistolita que tengo ahí, le tiro aire, y si burbujea acá arriba es porque está perdiendo. Ahí lo voy a tratar de hacer. No sé si tengo aire. Si no tengo aire, corto el video acá, y bueno, era para mostrar cómo funcionaba la máquina. Y si tengo aire, le muestro cómo sería. Ahora voy a dejarla más cerca. Bueno, tengo aire, así que voy a estar mostrándole. Esta es la que decía yo que uso para ponerle aire. Si este lado me está perdiendo es porque todavía me falta pasarle la fina. Lo único que le pasé fue la pasta gruesa, y en este lado agarré un poquito de la fina y le pasé. Si ven ahí está goteando, es porque le falta todavía sentar. Vamos a ir a la de escape. Y que sale a cortar el aire. Vieron que salió un poquito de por acá nomás, salieron algunas burbujitas que están ahí. Vamos a explotarla. Así que le falta todavía sentar un poquito más. Eso todo porque no tengo no me queda nada de lo que sería fina. Agarré un poquito de lo que tenía acá, sí, le puse la válvula para mostrar. Así que bueno, esta es la forma que yo tengo para ver que la tapa no esté perdiendo después con presión. Hago así. Si ven, bueno, la admisión le falta, vieron que burbujeaba. Voy a hacer de vuelta.
Así que bueno, ahora sí, corto el video acá, ya saben, ahí vemos que está goteando. Eso lo seca nomás y el trapito este. Y ya está. Así que bueno, voy a tratar de conseguir pasta. Hicimos justo el lunes feriado, así que se me va a complicar, a menos que tenga algún amigo. Y sigo con esto.